عرض احترام درود میگوییم به شما تماشابینان برنامه‌های دیدنی تلویزیونی علم و طبیعت. برنامه نوبتی صاحب خیرت است پیشنهاد شما. در عصر جهانی شوی که تمدن‌ها به هم نزدیک می‌شوند و ارزش‌های فرهنگی به یک میدان عمومی وارد می‌گردند، مسئله حفظ و تحقیق میراث ادبی اهمیت خاص پیدا می‌کند. علم ادبیات شناسی نه تنها به آموزش متن‌های بدیعی محدود می‌شود، بلکه همچون آینه تفکر ملی، جهانبینی و هویت فرهنگی خلق‌ها خدمت می‌کند. ادبیات تاجیک دارای تاریخ هزار ساله و گنجینه بی‌بهای معنوی است، همیشه نیاز به تحقیقات عمیق و علمی معاصر دارد. این روند پیش از همه به فعالیت عالمان وابسته است که با زحمت بی‌اندازه و جستجوی پیوسته اسرار این گنجینه را می‌گشایند. در میان چنین شخصیت‌ها نام قهرمان امروزه برنامه با احترام خاص ذکر می‌گردد، زیرا او از جمله آن محققان است که نه تنها آثار کلاسیکی را تحلیل کرده است، بلکه بر رشد متدولوژی تحقیقات ادبی نیز سهمی نظر از گذاشته است. در همه دوره‌های تاریخی، علم و معارف برای پیشرفت جامعه انسانی نقشی بس بزرگ دارد. استفاده دستاوردهای علمی برای تفکر تحلیلی و ایجادکارانه علمی و فرهنگی جامعه امر ضروری بوده است. عمرنیسا کازاکووا، عالم متخصص نمایان ساحه ادبیات شناسی، استاد شاگردان صاحب مکتب است که اکثر شاگردانش به مرتبه استادی رسیدند. او از جمله آن شخصیت‌های برجسته علم ادب تاجیک است که زندگی و فعالیت او با راه پرشرف معرفت، فرهنگ و خدمت به علم و جامعه پیوند ناگسستنی دارد. عمرنیسا کازاکووا 3 ایون سال 1954 در ناحیه دنغره ولایت ختلان در عائله زیایی به دنیا آمده است. محیط عائلوی که او در آن به وای رسیده است، سرشار از احترام به دانش، فرهنگ و ارزش‌های معنوی بود. محض همین فضای معرفت پرور در تشکل شخصیت او نقش کلیدی بازیده است. در چنین خانواده‌ها کتاب تنها وسیله آموزش نیست، بلکه چراغ راهنمای زندگی است. عمرنیسا نیز از آوان کودکی با کتاب، سخن و معنی انس گرفته به جهان اندیشه و تفکر وارد گردید. این محیط در قلب او مهر جاویدانه علم و ادب را جای داد که بعداً تمام حیات او را دگرگون نمود. هنوز در سالهای مکتبخوانی شوق او به فنهای گومانیتری به خصوص ادبیات روشن احساس می شد. انتخاب فاکولته تاریخ و فیلولوژی دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان به نام صدرالدین عینی نه تنها یک انتخاب کسبی، بلکه یک قرار حیاتی بود، زیرا برای او ادبیات نه تنها فن، بلکه وسیله درک انسان و جامعه بود. کسب و هوس معلم شدن را اولین مراتبه من هنوز در مکتب میانه تحصیل کردنم نیت کردم، چون که یک معلمه داشتیم که از زبان و ادبیات درس میدادن و اینقدر زیبا سخن میگفتن، اینقدر دلنشین میگفتن و توجه ما رو به خود جلب کرده بودند که من آرزو میکردم که مثل همین معلمه آیا میتوانسته باشم که خیلی مرا گوش کنن و از من عبرت گیرن. از همان وقت من همین کسب رو به خود پیشه کردم، چون که بیهوده نگفتند که معلم نه تنها دانش میدهد، بلکه حسی مسئولیت شناسی، خویشتن شناسی را در قلب کودک جای میکند. پس از ختم مکتب میانه من حجتهای خود را به دانشگاه آموزگاری تاجیکستان آوردم و این درگاه برای من یک 17 سال داشتم. چقدر یک حشمت، یک باشکوه بود که در دل من یک مهر را
ба вуҷуд овард, ки ман дар ҳамин даргоҳ таҳсил мекунам ва соли 1975 бо муваффақият онро ба охир расондам. аслан муаллимаи азизу гиромӣ умринисо мо аз солҳои ҷавонӣ мешиносем. замоне ки мо дар курсҳои аввал таҳсил мекардем, муаллимаи азиз ба мо аз фанни таърихи адабиёти тоҷик дарс мегуфтанд. дар баробари оне ки ӯ ба мо дарсҳои ба истилоҳ бисёр пурмазмун ва фавқулода мегузаштанд ва дар ҳамвора бо нақлу дигар он гуфтани мазмуну моҳияту фалсафаи дарсаш инчунин як маҳорати бевоситаи ровигӣ доштанд ва шеърро бисёр зебо ва пурмаънӣ месароиданд ва мегуфтанд ва асосан дар хондани шакли шеърии ғазал беҳамто аст. бо муаллима умринисо сангомна аз рӯзҳои аввали фаъолиятам табодули таҷриба мекардем. ҳатто ман дарсҳои назари амалие ки аз устодо мебурдам ба муаллима нишон медодам. муаллима баъзан он чизҳое ки ман навишта будам қобили қабул медонистанд ва баъзе аз ин нуктаҳоро барои худашон вобаста ба фаҳму фаросату саводу дониш хат мезаданд ва мегуфтанд ки ҳамеша омӯз. не хушбахтона аз устодои бузург аз дигарҳо омӯхтем, дидем ва ба дарсҳои муаллима ворид шуда аз дарсҳои муаллима таҷриба барои худ меандехтам ва медидам ки муаллима баробари занг шудан ва ба дарсхона ворид шудан чӣ корҳо, чӣ амалҳоро иҷро мекарданд. ҳар яке аз ин нуктаҳоро ман барои худ навишта мегирифтем, чунки мо хеле ҷавон будем. баъд аз он оҳиста оҳиста дар раванди таҷрибаву кор кардан ин нуктаҳоро омӯхтем ва хуш ба ҳолашон ки муаллима аллакай дар он солҳои дар баробари вазифаи муовини декан оид ба тарбияро иҷро кардан аллакай ба кори илмишон машғул буданд ва зери роҳбарии илмии яке аз донишмандони бузурги он замон ва то кунун профессор Холиқ Мирзозода ки барои аксарияти 90% имрӯз устодони донишгоҳҳову мактабҳо ҳаққи устодӣ доранд, кори илмӣ мекарданд. фаъолияти касбии Умринисо Казакова намунаи рушди пайдарпай ва мақсадноки як шахсияти илмӣ мебошад. аввалин қадамҳои меҳнатии ӯ дар палатаи китобҳои ҷумҳурии Тоҷикистон гузошта шуданд. ин муҳит барои ӯ мактаби воқеии шинохти китоб, сарчашмаҳои илмӣ ва фарҳанги китобдорӣ гардид. баъдан ворид шудан ба муҳити донишгоҳӣ оғози марҳилаи нав буд. дар кафедраи адабиёти тоҷики донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ ӯ на танҳо ба фаъолияти омӯзгорӣ ҷалб гардид, балки тадриҷан ба корҳои таҳқиқотӣ низ рӯ овард. таҳсил дар зинаи аспирантура барои ташаккули шахсияти илмии ӯ нақши ҳалкунанда бозид. дар ин давра ӯ ба таҳқиқоти амиқи адабиёти классикӣ пардохта, усулҳои муосири таҳлилро аз худ намуд. фаъолияти минбаъдаи ӯ ҳамчун муаллими калон, дотсент ва баъдан профессор нишон медиҳад, ки ӯ зина ба зина бо меҳнати софдилона ба қуллаҳои илм расидааст. баъд аз хатми донишгоҳ соли 1975 ман дар палатаи китобҳо 3 сол кор кардам ва баъд аз он дар факултети филологияи тоҷикӣ ҳамин донишгоҳи омӯзгорӣ омадам ва ба ҳайси лаборант қабул шудам ва ба тадриҷ оҳиста оҳиста аз ҳамон зинаҳои лаборантӣ сар карда ман оҳиста оҳиста зина ба зина бо мададу кӯмак ва дастгирии омӯзгорон, муаллимони ҳамон давра ки хотирмон аст барои ман, ба монанди Холиқ Мирзозода ки мудири кафедра буданд, Бобу Калоноваҷонон, Мирзо Ахмедович Бозидов, Собирҷон Мирзоев, Субҳонҷон Давронов, бисёр олимону муҳаққиқону профессорони варзидаи ҳамон давра ба ҳисоб мерафтанд. аз онҳо илм омӯхтам, на танҳо дониш
гирифтам, балки онҳо дар ҳаёти ман ҳам нақши хеле хубро бозиданд. соли 1983 таҳсилро дар аспирантура шӯъбаи рӯзона идома додам ва баъд аз хатми аспирантура соли 1986 ман кору фаъолияти худро дар ҳамин донишгоҳ идома додам ва оҳиста оҳиста зина ба зина ба илм ворид шудам. воқеан муаллимаи гиромии мо умрнисо казакова яке аз бисёр муаллимони бо таҷриба, муаллимае ҳастанд ки ҳам дар ҷодаи илм ва ҳам дар ҷодаи сиёсат таҷрибаи бисёр ғанӣ доранд. муаллима сарфи назар аз зан будан ва роҳеро дар зиндагӣ интихоб карданд ки роҳи пурмашаққат аст, роҳе аст ки аз инсон худ қурбоният талаб мекунад, роҳе аст ки инсон худ бахшида талаб мекунад, роҳе аст ки дар ин роҳ ҳар кас муваффақ намешавад. аммо таҷрибаҳо, мушоҳидаҳо нишон медиҳад ки муаллима аз ин имтиҳони вазини зиндагӣ сарбаландона баромаданд ва дар риштаи илм худро санҷиданд ва имрӯз мо шоҳидем ки муаллима ба унвони доктори илм, профессор сазовор шуданд. дар ин солиёни зиёде ки мо муаллимаро мешиносем аз замони давраи донишҷӯимон то бо имрӯз, муаллима дар миёни дигар муаллимаҳои факултети мо бо хислатҳои ба худ хос доштан фарқ мекарданд. хусусан хусусиятҳои озодбаёнӣ, зебо такаллум кардани андеша, бо ҳама бо муҳаббат сухан гуфтан ва ҳамаро бо он товони иқтидори зеҳнии маънавӣ ки доранд ба роҳи рост ҳидоят намудану тарбия кардан. ва мо борҳо ҳам шоҳид ҳастем ва шоҳиди дарсҳои муаллима ҳам ҳастем ки муаллима дарсҳошро саршор аз меҳр мегузаранд. вақте ки ба донишҷӯ аз меҳр дарс мегузарид дар баробари додани маълумотҳои ихтисосӣ, он меҳре ки муаллима аз худ ошкор мекунанд, албатта ин ба донишҷӯён дар тарбияи донишҷӯён бетаъсир намемонад. яке аз марҳилаҳои муҳимтарини фаъолияти ҳар як олим дифоъи рисолаҳои илмист. умринисо казакова соли 1994 рисолаи номзадии худро дифоъ намуда, дар ин таҳқиқот ӯ тавонист вижагиҳои ғоявӣ ва бадеии ғазалҳоро бо усули илмии дақиқ таҳлил намояд. ин рисола дар илми адабиётшиносӣ ҳамчун таҳқиқоти арзишманд пазируфта шуда ба омӯзиши амиқи ғазал мусоидат кард. марҳилаи дуюми бузурги илмии ӯ дифоъи рисолаи докторӣ мебошад. бо ин кор ӯ на танҳо як мавзӯи муҳими адабиётшиносиро таҳлил намуд, балки ба рушди назарияи жанрҳои адабӣ низ саҳми назаррас гузошт. интихоби мавзӯъ барои навиштани рисола хеле муҳим буд. яъне оғози ин қадами ман дар роҳи илм буд ва дар ин ҷода муаллимон ба ман хеле хеле кӯмак карданд. албатта интихоби мавзӯъҳо хеле зиёд буданд ва ман бо роҳбарии Наҷми Сайфиев, профессори кафедра, мавзӯи оид ба хусусиятҳои ғоявӣ ва бадеии ғазалиёти Салмони Соваҷӣ, яке аз шоирони барҷастаи асри 14 ба шумор мерафт ва шоири хеле хеле боистеъдод буд ва диққати маро бештар ғазалиёти шоир ба худ ҷалб карданд ва устод Сайфиев ба ман кӯмак карданд ва ман мавзӯи худро бо номи хусусиятҳои ғоявӣ ва бадеии ғазалиёти Салмони Соваҷӣ ҳамин мавзӯъро интихоб намуданд ва чандин сол рӯи ин мавзӯъ кор кардам ва танҳо соли 1994 муваффақ шудам ки он рисолаи номзадии худро дар ҳамин мавзӯъ дифоъ кунам. роҳи илмро пеша кардану ворид шудан ба илм хеле заҳмати зиёд дошт ва он солҳо ман барои ҷамъоварии мавод ба Москва, ба Тошканд, ба Ленинград сафар кардам ва мавод ҷамъ кардам. омӯхтам зиёд ва ин имконият дод ки ман бо муваффақият
рисолаи худро ҳимоя кунам. Ва баъд аз он ман то соли 1995 дар донишгоҳи омӯзгорӣ кор мекардам. Баъдан ман ба донишгоҳи тиҷорати ҷумҳурии Тоҷикистон масъулияти дигареро ба дӯш доштам. Дар аввал ман ҳамчун сардори шӯъбаи робитаҳои байналмилалӣ ва аз соли 2000 то соли 2010 ҳамчун проректори донишгоҳ оид ба тарбия фаъолият намудам. Дар ҳамин муддат сари кори доктории худ кор кардам ва соли 1996 рисолаи доктории худро дар мавзӯи қасида ва суннатҳои қасидасароӣ дар асрҳои 13-14 бо муваффақият ҳимоя намудам. аз ҳар як азобу заҳмату бедорхобиҳову бо матни илмӣ кор кардан ки яке аз вазифаҳои бисёр суннатии ҳар як филолог ё шарқшинос аст. медидам ки муаллима чӣ гуна дар сари ҳар як вожа, ҳар як ибора, ҳар як мисраъ ё байт заҳматҳо бекашиданд. баъзан дар дафтарашон дар варақашон медидам ки 3-5-6 байти алоҳида навишта шудааст ва дар радифаш савол монда шудааст ки кадоме аз ин нуктаҳоро нафаҳмиданд ва ба роҳбари илмӣ муроҷиат мекарданд ва устоди арҷмандашон ба ин саволҳо ҷавоб мегуфтанд. кори илмӣ кардан чунин аст, заҳмат дорад, мушкилот дорад, печидагиҳо дорад ва аз ҳар як касе ки кори илмӣ мекунад ҳамин гуна сабр, тоқат, бурдбориро талаб мекунад ки муаллимаи азизи мо аз ин нуктаҳо гузашта рисолаи номзадишонро сарбаландона ҳимоя карда дараҷаву унвони номзади илмҳои филологӣ сазовор шуданд. мақсаду ҳадафашон ин буд ки баъд аз иҷрои рисолаи номзадӣ рисолаи докторӣ навишта бошанд ва дар сафи устодони муваффақи факултету кафедра ҳамроҳ бошанд, аз ҷумла профессор Холиқ Мирзозода, профессор Сайфиев, профессор Мирзо Аҳмадов, профессор Собирҷон Мирзоев, профессор Бобокалон ва доцент, бисёр доцент, муаллими сахтгир Давронов Субҳонҷон ва дигарҳо ки муаллима ҳамеша мудаввом ба таври силсила ба таҳқиқи масъалаҳои гуногуни илмӣ машғул буданд ва баъд аз иҷрову хатми рисолаи номзадӣ баъд аз чанд сол ки дар донишгоҳу донишкадои мухталиф кор карданд, аммо ҳамеша пешурои он кас ман медидам дар суҳбатҳо ба ҳамдигар раду бадали андеша мекардем ва мегуфтанд ки ман дар садади иҷрои рисолаи докторӣ ҳастам ва ишон рисолаи докторишонро бо унвони мавзӯъу масъалаҳои қасидасароӣ дар адабиёти классикӣ муваффақона анҷом доданд ва вобаста ба ин масъала 2 монография чоп карданд, беш аз 50 мақолаи илмӣ навиштанд, дар конферансҳои гуногуни ҷумҳуриявӣ, донишгоҳӣ, ҷумҳуриявӣ, байнулмилалӣ ҳамеша баромад мекарданд. фаъолияти эҷодии Умринисо Казакова бисёрсамта ва пурмаҳсул аст. ӯ муаллифи як қатор асарҳои илмӣ ва дастурҳои таълимӣ мебошад ки дар рушди таълим ва таҳқиқоти адабӣ нақши муҳим доранд. китоби назаре ба ғазали Салмони Соваҷӣ ҳамчун як таҳқиқоти амиқ ба омӯзиши жанри ғазал бахшида шудааст. дастури ҳусни сухан бошад барои донишҷӯён ва омӯзгорон ҳамчун роҳнамои омӯзиши санъати суханбарӣ хизмат мекунад. илова бар ин мақолаҳои сершумори илмии ӯ дар маҷаллаҳои дохиливу хориҷӣ ба таб расида масъалаҳои муҳими адабиётшиносиро фаро мегиранд. осори ӯ бо забони илмӣ, таҳлили амиқ ва далелнокӣ фарқ мекунанд ки ин нишонаи сатҳи баланди илмии ӯ мебошад. вақте ки ба илм қадам мегузорӣ бевосита бояд аз худ як тадқиқоте гузорӣ. дар ҳамин муддати таҳсилоту кору фаъолиятам албатта мақолаҳои зиёде навиштам ва ҳоло зиёда аз 65 мақолаҳои илмӣ тадқиқоти назариявӣ дорам ва 11 китобро ҳам аз чоп баровардам ва зиёдтар ман дар конференсияҳои байналмилалӣ бо даъвати олимон сафар кардам. ба шаҳрҳои гуногуни Ҳиндустон сафар кардам
و با مقاله های خودم برآمدها نمودم. من یک کم شعر می نویسم. شعر را بسیار دوست می دارم و عشقی که من در غزل دارم، در شعر خوانی دارم، این برای من یک حلاوت است. که وقتی که من شعر میخونم من درک میکنم که همون شاعر با کدام احساسات شعر مینویسد، چی میخواهد و برای آیندگان مینویسد تا که آیندگان درک کنند همون حالت شاعر را. این به من خیلی خیلی تاثیر میکند و اجازت میدهد که در وقتی خواندن شعر من افاده کرده توانم درد شاعر را، احساسات شاعر را. این چیز یک دنیای دیگر است. وقتی که جلسه های شورای عالمان فاکولتت میگذاریم یا همایش های علمی میگذاریم در فاکولتت یا من در سطح دانشگاه هم خطا نمیکنیم، معلمه همچون یکی از فعالان به حساب میروند که با برآمدهای خود، با افاده افکار خود همه را با افاده اندیششون با تکیه با اساس و اسنادهای علمی ابراز میکنند و این گفتارشان از دیگر بانوان با کلی فرق میکنند و با اطمینان کامل گفته میتوانیم که معلمه برای تمام زنهای فاکولتتی ما برای زنهای دانشگاه ما یک نمونه عبرتند و یکی از ما در دانشگاه غیر از این با تشکیلات شورای کهنسالان داریم. معلمه اعضای تشکیلات شورای کهنسالان است و دلخواه در چهاربینا همایش هایی که هستند معلمه همه وقت در سرگه در پیش در سرآمد این چهاربینا هستند، زیرا که یک تجربه بای غنی دارند. آنها در برابر این در جاده سیاست نیست تجربه بسیار بزرگ دارند، سالیان زیاد که از فعالان حزب خلق دموکراتی بودند، یکی از ایدئولوگ های بسیار برجستند که در تشویق و ترغیب سیاست حکومت جمهوری تاجیکستان نقش بسیار بارز دارند و برای جوان دختران میتونن که یک ایدئال بسیار بزرگ باشند، چون که در سیمای این جوان دخترانی ما یک زنی با جسارت، یک زنی که با تحمل، یک زنی که با فراست، یک زنی هستند که راهنمای راهگشا برای همه بانوان میباشند. اشتراک در کنفرانس های سطحی بین المللی به پروفسور عمرنیسا کازاکووا امکانیت داد که نتیجه های تحقیقات خود را در سطح جهانی معرفی نماید. اشتراک در همایش های علمی سطح جهانی نشان می دهد که فعالیت او از دایره ملی فراتر رفته است. با معروضه های پرمضمون خود او توانست علم تاجیک را در عرصه بین المللی معرفی نماید. همچنین فعالیت گسترده و ثمره بخش علمی و جمعیتی پروفسور عمرنیسا کازاکووا از جانب دولت و نهادهای صحوی نیز به ارزش نمانده بارها قدردانی گردیده است. او برای سهم ارزنده‌اش در رشد علم ادبیات شناسی، تربیت متخصصان جوان و تحکیم رابطه‌های علمی و فرهنگی بین المللی سزاوار یک قطار مکافات و افتخارنامه‌ها گردیده است. این قدردانی‌ها نشانه اعتراف زحمت صادقانه و فعالیت پرثمر او در عرصه علم و معارف می‌باشند. مشرف گشتم با قدردانی از طرف دولت و حکومت و علاچه معرفی تاجیکستان هم هستم. بسیار افتخار دارم که از جانب پرزیدنت کشورمون پیشوای ملتمون 2 مرتبه با افتخارنامه سرفراز گردانیده شدم که در حیات من خیلی خیلی مهم بود و دیگر 2 مرتبه سال 2010 تا 15 و از 15 تا سال 20 من وکیل مجلس وکیلان شهر دوشنبه هم بودم که این البته برای رشد و نموی جامعه یک سهم خود را هم گذاشتم برای تعلیم و تربیه و تاثیر رساندن به حیات جامعه. محض همین خدمت‌های صادقانه معلمه برای پیشرفت و شکوفایی دولت بود که امروز از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان با مکافات‌های بلند دولتی سرفراز گردانده شده است. معلمه یکی از بانوان فدای راه علم هستند
دکتر علم پروفسور می باشند و بیشتر در همایش‌های علمی که برآمد میکنند موضوعهایی که معلمه دایر به آن معروضه ها میکنند بیشتر در آنجا سیمای زنهای بسیار با جسارتی تاجیک تجسم یافته است و برای جهت تشویق در ترغیب همین قهرمانی زنها فداکاری زنها اندیشه رانی میکنند و ما میدانیم که این موضوع برای جامعه ما امروز یکی از موضوعات بسیار مهم به حساب میرود. البته همه این زحمت های به نقصان معلمه گرامی از نگاه دولت و حکومت بگوییم که بی‌طرف نماندند و معلمه در برابر اعلاچی معارف و علم جمهوری تاجیکستان بودنش اینچنین با بسیاری از مکافات های حکومتی نیز سرفراز گردانده شدند و اصلا برای معلمه و در مجموع برای آموزگار از همه مکافات اساسی آن است که او را دانشجویان و شاگردان دوست بدارند و از گفته ها و از پند و از نصیحت و از درس های او بهره ببرند و در زندگی خود آنها را استفاده کرده خوب معلمه را به یاد بیارند. یکی از رسالت‌های مقدس هر یک آموزگار تربیت نسل آینده است. پروفسور عمرینیسا کازاکова با سبک و اصول خاص خود به دایره علم ادب وطنی وارد شده امروز صاحب مکتب خویش است. هدف او رشد دادن علم ادبیات شناسی است و او کوشش دارد که در این جاده با آماده نمودن کادرهای بلند اختصاص سهمگزار باشد و همچون عالمی با استعداد در این سمت به نوآوری‌های نو به نو دست یابد. او همچون پروفسور صدها دانشجویان را تعلیم داده و آنها نه تنها دانش بلکه جهانبینی علمی را آموزانیده است. امروز شاگردان او در مؤسسه های علمی و تعلیمی فعالیت داشته راه استاد خود را ادامه داده ایستادند. آدمیزاد تا هست نقشه دارد، امید دارد، آرزو دارد و به آن میکشد و من هم نیت دارم که تا وقتی که هستم باقی عمر خود را برای تاثیر گذاشتن به شاگردان هدایت نمودن از اون تجربه‌ای که من گرفتم آنها را بهره‌ور کردن با آنها هدایت ها نمودن به راه درست حیات و پیش از همه احساسات وطن و وطنداری و دوست داشتن وطن خود است، چون که این احساسات در هر یک فردی جمعیت باید باشد. ما مادر وطن میگوییم و چگونه که مادر خود را دوست می‌داریم باید وطن خود را دوست داریم و وظیفه ما من فکر میکنم پیش از همه این است که ما تاثیر خود را برای نسل آینده سازی ملت رسانیم، اون را در روحیه وطن دوستی تربیت نماییم، چون که آنها آینده ما هستند. زیاد از 50 سال عمر خود را برای تعلیم و تربیت صرف کرده باشم. حالا هم کوشش میکنم که در تعلیم و تربیت اگر سهمی گذاشته باشم و شاگردانی به وای رسانیده باشم که خاطره خوبی از من برداشته باشند، من خوشبخت‌ترین انسان هستم. در برابر آن که معلمه عزیز و گرامی خود به تألیف و انشای کتاب‌های و دستور واسطه‌های تعلیمی پرداختن، اینچنین اینها توانستند که در جاده تیار کردن شاگردان خود در سمت حمایه‌های نامزدی و دکتری نیز خدمت‌های شایسته کرده باشد و ما می‌توانیم بگوییم که چندین شاگردان معلمه رساله‌های نامزدی خود را حمایت کردند و البته امید داریم که در آینده نیز با مشاوره معلمه گرامی می‌توانند که رساله های دکتری خود را دفاع نمایند. معلم همیشه در تمام عمر ثمرفرجام خودشون برای شاگردا، برای دانشجویا، برای هر کسی که به ایشون مراجعت کرده است
برای کمک دستگیری هدایت راهنمایی همیشه کوشش میکنن که دستی کسی را گرفته باشه. شاگردای زیادی تربیت کردن. همه سال 2-3 نفر زیر راهبری معلم عزیز رساله‌های دیپلمی، رساله‌های ختم بکالوری، رساله‌های ختم ماجستری حمایت میکنن. یک چند نفر دیگر از شاگرداشون در صدد حمایت کردن رساله‌های نامزدی هستند و یک نفر من می‌دانم که در زیر راهبری استاد معلم عزیز ما در حمایت دکتری قرار دارد و امیدوار هستیم که همه این موفقیت‌ها برای معلمان و شاگردانشون دست می‌دهد و از هر برار و کامیابی معلم عزیز ما افتخارمند هستیم. فعالیت عمرنیسا کازاکова намунаи равшани заҳмати содиқона ҷустуҷӯи илмӣ ва хизмат ба ҷомеа мебошад. ӯ тавонистааст дар рушди илми адабиётшиносӣ, таълими насли ҷавон ва таҳкими робитаҳои байналмилалӣ саҳми арзанда гузорад. осори илмии ӯ, шогирдонаш ва фаъолияти пурсамараш дар таърихи илми тоҷик бо ҳарфҳои зарин сабт хоҳад шуд. зиндагӣ ва фаъолияти ӯ собит месозад ки бо ирода, дониш ва меҳнат метавон ба қуллаҳои баланди илм ва маърифат расид. роҳи зиндагӣ ва фаъолияти илмии профессор Умринисо Казакова намунаи равшани садоқат ба илму маърифат, ҷустуҷӯи пайваста ва хизмат ба арзишҳои миллӣ мебошад. ӯ аз зумраи он олимонест ки бо заҳмати шабонарӯзӣ ва иродаи қавӣ тавонистааст дар рушди илми адабиётшиносии тоҷик саҳми назаррас гузорад. бо итминон метавон гуфт ки номи Умринисо Казакова дар таърихи илми тоҷик ҳамчун яке аз муҳаққиқони барҷаста ва бунёдгузорони андешаи илмии муосир боқӣ хоҳад монд. фаъолияти пурсамар, осори гаронбаҳо ва мактаби илмии ӯ барои наслҳои оянда ҳамчун чароғи роҳнамо хизмат хоҳад кард. бинандагони гиромӣ, анҷоми барномаи соҳибхирад аст. бо барномаҳои дигари телевизиони илм ва табиат бимонед. хайр.